Good morning. Good morning. Tanurtem nenok kechi nungsa mena lir, ajak ken nokdakang ni, azük nunga mener, nichi nunga mener, ajak külemi nokdakdi. Ajak nokdaktsü no. World Sunday School Day tepela salem nenok ajak den lemsateper. Asenok tanurtem dang masü saka teachers tema yangi mena lir. Anungji teachers tema nokdakdaktsüdi ne? Ne? Teachers tema ajak nokdaktsü. Asenok ajaki meteta aliba ken asenoki tena tsüngsangtsü. Anungji, are you ready? Kecha mangashir do. Are you ready? Okay. Mena shinga mena magütsüdang no, tanurtem ajak Sunday school nung atener, child nung atener ajak nokdaktsü. No. Teachers tema ajak nokdaka lir südi. Okay. Asenoki kenji tenzüka odi. Tsüngrem takoksangba teti dang meyimer, pa tulusang, pa tulusang. Kü Tsüngrem kü den lir hao ni aolen ajak, pa tulusang, pa tulusang, pa tesüngmangtsü. Tashi tulusang Tsüngrem, pa temeim nung, tatem aka pa teimla, pa tulusang Tsüngrem, pa tulusang Tsüngrem. Pa kü kibur aser pai mimita lir, pa tulusang, pa tulusang, pa tashi tulu pai ni mesentoker, pa tulusang, pa tulusang, pa tesüngmangtsü. Tashi tulusang Tsüngrem, pa temeim nung, tatem aka pa teimla, pa tulusang Tsüngrem, pa tulusang Tsüngrem. Yeah. Pa tulusang, pa tesüngmangtsü, benjungang, benjungang, pa tulusang, pa tesüngmangtsü, benjungang, benjungang, pa tesüngmangtsü. Tashi tulusang Tsüngrem, pa temeim nung, tatem aka pa teimla, pa tesüngmangtsü. Tashi tulusang Tsüngrem, pa temeim nung, tatem aka pa teimla, pa tulusang Tsüngrem, pa tulusang Tsüngrem, pa tulusang Tsüngrem. Menen nungi nüchi kümner asü, Yisu asenok tashi ka lir. Tamajung madak takok ngunerba, tazü nung tesüngmangtsü lir. Tashi lir, lir, tesüngmangtsü lir, sanzü nung tashi lir. Tashi lir, lir, tesüngmangtsü lir, senti sanja nütsüngji. Oh, oh, oh. ka lir, tamajung madak takok nguner ma, tazü nung tesüngmangtsü lir. Tashi lir, lir, tesüngmangtsü lir, sanzü nung. Tashi lir, tashi lir, lir, tesüngmangtsü lir, senti sanja nütsü nungji. Tashi lir, lir, tesüngmangtsü lir, sanzü nung. Tashi lir, tashi lir, lir, tesüngmangtsü lir, senti sanja nütsü nungji. Oh, oh, oh. Ne temulungjang aser tanela taroktibaji pa temeimi, melenshitsü pa takrang lokang, shibai ajak nem agütsür. Teti temeimba Tsüngrem. Pa tentemsangang, pa atangji yangi lir, arungba külemti, tetiba külemti, onai reprangang, pai ajak agütsür, ne temulungjang aser tanela taroktibaji pa temeimi, melenshitsü pa takrang lokang, shibai ajak nem agütsür. Teti temeimba Tsüngrem. Na teti alitsü, teti nai meimtsü, na teti alitsü, na tulusang. Na teti alitsü, teti nai meimtsü, na teti alitsü, na tulusang. Na teti alitsü, teti nai meimtsü, na teti alitsü, na tulusang. Na teti alitsü, teti nai meimtsü, na teti alitsü, na tulu. Ne temulungjang aser tanela taroktibaji pa temeimi, melenshitsü pa takrang lokang, shibai ajak nem agütsür. Teti temeimba Tsüngrem, ne temulungjang aser tanela taroktibaji pa temeimi, melenshitsü pa takrang lokang, shibai ajak nem agütsür. Teti temeimba Tsüngrem. Ne dak, ne dak, amanger o Yisu ne jak, ajak, onoki nüngdaker tashi nung atsütet, ne dak amanger, ne dak amanger. Temeim lata küm nai dang agütsür tasü ita, külemi nokdaktsü ne tashi nung atsütet, ne dak amanger, ne dak amanger. Tejenba lenmangji ni merangloktsü, Yisui lena ni pa lenmang shitak, oh, oh, oh. Tesatem tesem nüksaker süshi, onoki yongyar tesüngmangtsü tulu, oh, oh, oh. Ne dak, ne dak amanger o Yisu ne jak, ajak, onoki nüngdaker tashi nung atsütet, ne dak amanger, ne dak amanger. Teimla ta, küm nai dang agütsür tasü ita, külemi nokdaktsü ne tashi nung atsütet, ne dak amanger, ne dak amanger. Tejenba lenmangji ni merangloktsü, Yisui lena ni pa lenmang shitak, oh, oh, oh. Tesatem tesem nüksaker süshi, onoki yongyar tesüngmangtsü tulu, oh, oh, oh. Ne dak, ne dak amanger o Yisu ne jak, ajak, onoki nüngdaker tashi nung atsütet, ne dak amanger, ne dak amanger. Teimla ta, küm nai dang agütsür tasü ita, külemi nokdaktsü ne tashi nung atsütet, ne dak amanger, ne dak amanger. Ne tashi nung atsütet, ne dak amanger, ne dak amanger, ne dak amanger, ne dak amanger, ne dak amanger. Koda ano yiner miner? Ano tener metener? Okay, ano ken asenoki kui ka tenogo ken. Iba to ken round ni ano ne tatemsa ne. Külemi. Tsüngrem takoksang pai tetidang meyimer, pa tulusang, pa tulusang. Kü Tsüngrem kü den lir hao ni aolen ajak, pa tulusang, pa tulusang, pa tesüngmangtsü. Tashi tulusang Tsüngrem, pa temeim nung, tatem akaba teyina, pa tulusang Tsüngrem, pa tulusang Tsüngrem. Pa kü kibur aser ni lenanir, pa tulusang, pa tulusang. Pa tashi tulu pai ni mesentoker, pa tulusang, pa tulusang, pa tesüngmangtsü. Tashi tulusang Tsüngrem, pa temeim nung, tatem akaba teyina, pa tulusang Tsüngrem, pa tulusang Tsüngrem, yeah. Pa tulusang, pa tesüngmangtsü, benjungang, benjungang, pa tulusang, pa tesüngmangtsü, benjungang, benjungang, pa tesüngmangtsü. Tashi tulusang Tsüngrem, pa temeim nung, makaba teimla, pa tesümangtsü, tashi tulu sang Tsüngrem, pa temeim nung, tatem makaba teimla, pa tulu sang Tsüngrem, pa tulu sang Tsüngrem, pa tulu sang Tsüngrem. Menen nungi nüchi kümer asü, Yisu azü nung tashi ka lir, tamajung madak takok nguner ma, pa azü nung tesüngmangtsü lir. Tashi lir, lir, tesüngmangtsü lir, sazü nung tashi lir, tashi lir, lir, tesüngmangtsü lir, senti sanja nüzü nungji. Oh, oh, oh. Menen nungi nüchi kümer asü, Yisu azü nung tashi ka lir, tamajung madak takok nguner ma, pa azü nung tesüngmangtsü lir. Tashi lir, lir, tesüngmangtsü lir, sazü nung tashi lir, tashi lir, lir, tesüngmangtsü lir, senti sanja nüzü nungji. Tashi lir, lir, tesüngmangtsü lir, sazü nung tashi lir, tashi lir, lir, tesüngmangtsü lir, senti sanja nüzü nungji. Oh, oh, oh. Ne temulungjang aser tanela taruktibaji pa temeimi, melenshitsür pa dak ranglukang, shibai ajak nem agütsür. Teti temeim pa Tsüngrem. Pa tenüngsang, pa atangji yangi lir, arungba külemdi, tetiba külemdi, onai repranga, pai ajak agütsür. Ne temulungjang aser tanela taruktibaji pa temeimi, melenshitsür pa dak ranglukang, shibai ajak nem agütsür. Teti temeim pa Tsüngrem. Na teti alitsü, teti nai meimtsü, na teti alitsü, na tulusang. Na teti alitsü, teti nai meimtsü, na teti alitsü, na tulusang. Na teti alitsü, teti nai meimtsü, na teti alitsü, na tulusang. Na teti alitsü, teti nai meimtsü, na teti alitsü, na tulu. Ne temulungjang aser tanela taruktibaji pa temeimi, Melenshitsür pa dak ranglutang, shibai ajak nem agütsür. Teti temeimba Tsüngrem, ne temulungjang aser tanela taruktibaji pa temeimi. Melenshitsür pa dak ranglutang, shibai ajak nem agütsür. Teti temeimba Tsüngrem. Ne dak, ne dak, amanger o Yisu ne jak, ajak, onoki nüngdaker tashi nung atsütet, ne dak amanger, ne dak amanger. Teimla taküm nai dang agütsür tasü ita, külemi nokdaktsü ne tashi nung atsütet, ne dak amanger, ne dak amanger. Tejenba lenmangji ni merangloktsü, Yisui lenaniba lenmang shitak, o, o, o. Tesadem tesem nüsaker süshi, onoki yongya tesüngmangtsü tulu, o, o, o. Ne dak, ne dak, amanger o Yisu ne jak, ajak, onoki nüngdaker tashi nung atsütet, ne dak amanger, ne dak amanger. Teimla taküm nai dang agütsür tasü ita, külemi nokdaktsü ne tashi nung atsütet, ne dak amanger, ne dak amanger. Tejenba lenmangji ni merangloktsü, Yisui lenaniba lenmang shitak, o, o, o. Tesadem tesem nüsaker süshi, onoki yongya tesüngmangtsü tulu, o, o, o. Ne dak, ne dak, amanger o Yisu ne jak, ajak, onoki nüngdaker ne tashi nung atsütet, ne dak amanger, ne dak amanger. Teimla taküm nai dang agütsür tasü ita, külemi nokdaktsü ne tashi nung atsütet, ne dak amanger, ne dak amanger. Ne tashi nung atsütet, ne dak amanger, ne dak amanger, ne dak amanger, ne dak amanger, ne dak amanger. Tsüngremi asenok ajak moajang, pelar. Nenok amentsü. Good morning. Tera tashiba shang, no. Good morning. Aji tajungba. Very good. Tanü ya World Sunday School Day lir aser asen arogo asoshi sentong tajung yanglua ibaji amunger. Anungji Sunday School tanurtem shinoksa lir nenok ajak dangi World Sunday School Day tepela salem ibaji bener. Aser ano iba dakji alia, kanga tongtibang sentong ka aser ibaji Sunday School nung Intermediate 3, parnok graduation day lir. Anungji tanurtem nenok shinoksa graduate aser nenok ajak nem congratulation agütsür, Tsüngremi nenok maneni moajang. Nüngdak kar yamai metetdaktsür, ashiba ama tanü ya, asen arogo nung World Sunday School Day aser graduation sentong agidagi, tanü tanurtem parnok graduate aser ajak agi fellowship ajak nungi senteper külen, 247, 247 graduates parnok iba sentong nung tendagi, anungji lanurtem kuinangka tanü Sunday School atemer, ano ya ser parnok liaotsü atema asenoki sarasadem nung maneni yaritsü, ibaji mepishia metetdaktsür. Tanabuba nung Christian Education Ministry Annual Meet aji 12 November nung amongtsü. Fellowship wise nung iba ya amongtsü, aser iba asoshi tesayurtemi aji tanurtem nem information agütsü litsü, tsüraburtemi ya ibaji aware sa tanurtem anaba lua yoktsü, ibaji mepishia metetdaktsür. Tasembuba nung asenok calendar nung aliba ama Cadet Welcoming Sunday aji 13 November asütsü, aser ibaji fellowship ajak nung lanurtemi sentong yanglua agitsü. Anungji Cadet 4 aji tanü graduate asertem shinoksa lir, 13 November Sunday ji nenok asoshi sentong tajung nemja lir fellowship wise nung, anungji nenok ajak iba youth sentep nung wagi adentsü asoshi ibaji mepishia metetdaktsür. Taruba küm asen arogo asoshi agenda kar lira bangla, taruba küm yamai inyak nungbo ajungtsü ta asüba mesüra bangla oda asenok agenda kar lira bangla, arogo züngsem ka ajanga zülu nung aji November 20 tashi nungji agütsütsü asoshi mepishia metetdaktsür. November 20 tashi nungji agenda kar lira bangla asen arogo inyak yimdak akaba ama züngsem kati zülur külen office nung agütsütsü asoshi ibaji mepishia metetdaktsür. Asenok tangatetba aser asenok agenda tem benena inyakba nungji dang asen arogo tejaklen ya aor, aser idakji Tsüngrem sentong aika dang ataloker. Anungji asenoki kechi bilemer aser asenoki koba agenda agütsüner free sadang ibaji agütsütsü asoshi mepishia metetdaktsür. ABAM Sesquicentenary sentong ka nungi 3 November kanga dang takok nung temoatsü ngua mungogo. Asenok yimbur tashi tsüngdong matua kasa online nung asenoka aika dang tener alitsü ta ni amanger. Aser toagi sentongji kanga dang junga tarurtem ajak temoatsü ngua aser sentong agirtemi kanga dang temoatsü ngua shilem agiba ajanga aji takok nung iba Jubilee temangogo. Jubilee nung tarur ajak agi, delegates ajak agi 3195 asü. 3195 delegates asü. Aser arogotem ajak agi 166 lir, saka arogo 157 nungi aruagi aden. Arogo kar aruagi metentet, saka 157 arogo nungi tenogo. Aser fellowship 10 lir, aser fellowship 10 rongnung jagi fellowship tuku nungi aruagi aji Jubilee nungji shilem tajung agiogo. Aser asen arogo nungi delegates 25 aja, saka ano idakji delegate nung madentsübo kar planning ama, mesüra bangla choir ama, lir aser mapang sür ama, driver ama, ajak senteper onok 33 toagi iba nungji temoatsü ngua tener aluba. Aser nenoki sarasadem nung nungi ta yari ataba asoshi kanga dang pelar ta asüba ibaji metetdaktsür. Yakonung nungi, Friday aonung nungi, Molungyimsen Baptist Arogo parnoka sesquicentenary mungdagi, kanga dang temoatsü ngua takok nung anguba asenoki online nung ngudagi, parnok sentong takok asoshi asenoki maneni sarasadem nung bilemtettsü asoshi ibaji mepishia metetdaktsür. Taküm ABAM aji sesquicentenary amungba nung pangzüng resolution pungu nema lir, aser ni iba pungujibo asenok ajaki meteta litsü asoshi mapang oa kasa ni ibai zünga metetdaktsüner. Introduction mesüra bangla aji terasaba ibajibo ni mazüngtsü saka pangzüng pungu koba lir ibaji ni yamai zünga metetdaktsür. SQC pangzüng 1 nungji, tanü Aor tamang jenjang aser wadang. Tanü Aor rongnung, Khrista nung, tanaben asoba tamanger tajung aika liaka, tamanger timba ka tenüng agidang tamanger, ta asüba jenjang nung lir. Sesquicentennial sülen, arogotemi Sunday School aser Child Ministry nungi majang yangshir, tzüsentsü atema lai tesayuba rateta agütsür, tzü nung tanela nung tzüsena, arogo züngsem tejangja kümdaktsütsü, iba den külemi ABAM-i nütsüngsüba kaket adoka, tamang aser tamangba-ren tatongi tesayuba agüja, tenüng agi amangba arogo züngsemtem chichia Khristan taküm aser liro dangi anitsü lemteter. Pangzüng ana nung, teinyaba mapa asadangba aser wadang. Bendang Mission. Ao kin tamang tia nung lia, Khristar kuliser American Baptist missionarytem ajanga tesangwa dangi jatetba ama, Yisu Khrista kuliser asütsü Ao kin ya jatet ta tangatetba nung, tanü tashi ABAM aser lim arogotemi bendanglen oa mission mapa tulu inyaka arur. Item teinyaba mapatem maneni tashi idaktsütsü aser mangdang tuluba yur inyaktsü lemteter. Atepzüng Mission, bendang mission tashi ita inyakba den külemi, asen atep nung mission tamakok malutsüla. Anungji sesquicentennial sülen, number 1 nung pei arogo telung nung samaba san bushiba mission tejangja tenteta inyaktsü. Number 2 nung, asen lima nung arua alir tanga yimsü amangertem den arogo ajaki mission mapa jangja jangja inyaktsü lemtet. Pangzüng asem, lokti temelenshi mapa aser wadang. ABAM-i ochi poküm mapa inyakba den lokti temenen anema, tongpang rara yonga arudar. Tanü asen tendak kecha aser lokti khuret aika lir, tatishitsü agi, ochi mashiba mapa, corruption, yi aser mozülar, meranga minyakba, nüktabangta, jabu-jari, tashiyim mapa, takar, sensaker, tetsüngda kanga olo akümba, aser sen meimba. Anungji sesquicentennial sülen, ABAM social concern mapa ya, ABAM nung temecha ministry ka akümtsü, aser item khuret anema kecha arogo aser ABAM-i tashi ichir inyaktsü. Yangji bendeloka sesquicentennial sülen, Aor lanurtem ano pei sasa meranga inyakba yimya, work culture, aser pei sasa züsenteta, entrepreneurship liteta tamanger taküm kaka kümdaktsütsü atema ajaki inyaktsü lemteter. Pangzüng pezü, ABAM inyakyim asadangba aser wadang. Tsüngremer taochi nung, Ao arogo küm 150 jungogo, hao Tsüngrem o aser lai tesayuba memelenshir. Ajisaka putu tensa aser nisunger liba liro melenshia aor. Anungji, sesquicentennial sülen, tensa den apet ternemshiba, telangzüba aser tesayuba agütsütsü asoshi, ABAM tentet, structure, aser tenzükba mapa, ministries, inyakyim asadanga yanglushitsü nüngdaker. Iba ya ajanga ABAM aser lim arogo nung, mapa tapetba, tajitba aser takokba nung bener aotsü. Anungji iba inyakyim asadangba mapa inyaktsü asoshi, luden temecha ka shimtsü lemteter. Tatembabuba nung pangzüng pungu, ABAM chir rijutem nungitba mapa. ABAM chir rijutem, Clark Memorial Higher Secondary School, Impur Bible School, Impur Christian Hospital, aser Clark Theological College, takok aser temoatsü nung inyaka arudagi. Ano item riju ya tashi taitba aser tajungba küma renloka odaktsütsü atema, sesquicentennial tenüng nung ABAM-i tapet teyari agütsütsü, aser ABAM aser arogotemi tali nungita yaritsü lemtet. Item pangzüng punguji renema lir, anungji asenok ajaki item ajakji takok ngua inyaka aotettsü asoshi, shilem agitsü, sarasadem nung nungitsü asoshi ibaji mepishia metetdaktsü. November ita nung birthday amungertem asoshi, sarasademtsütsü Reverend L. Lima Jamir, Pastor, pa nem mapang agütsür. November 1 nungi 30 tashi nung asortem, ken nükdaktsü, kidang mener alirtema nokdaktsü mepishir, tetsür kuinaka expectant, mashisa kümer November ita tanur asotsü lir, na kidang saka idaki liaka, ner tanur November nung asotsü, anungji nenoka nokdaktsü mepishir. Tanabuba Samuel tapu 7 tukong 18 ni azünger, Ya nai azünger ama temulung nung bilemtsü, aser kidangi wara azüngtsü mepishir. Tanabuba Samuel 7 tukong 18. Idangji Dawid chubaji ya Kibuba madang amen aser ashi, O Kibuba Tsüngrem, nai ni pa pei kati bener arutsüsa ni shiba, aser kü kibonga kechi aka? Sarasademer. Kibuba taküm Tsüngrem, na ya anir arutsüsa, November ita nung asoba tetsür tebur, tanur tain koi naka lir parnok taküma kechi aka, ajungli agi yanglu, tangula apoktsüba agi taküma lir, saka November ita nung asüyongjia, tangula agiteter ali küma aika shi manguogo, tanela parnok den mali. Item ya nai tangula tang tashi makina sentong parnok taküm noktaka lir, kidang lir, shirangba ipten nung lir. Nai anir aruba indang bilemdang, tenüngsang agütsür magütsüma, arishi ali nungdang, tajung majung ajak inyaker, Kibuba ano tanü nungi küm ka abensar külen ayaloka süngdong ya aodang, ananga aliba arishi anogo, aküm ka ama südaker süksena madang süya aotsü asünung, mapang minute kunda shia ka dang shisadanga, Tsüngremi mulungba nung meimchir nem, alima nem, services tajung agütsütsü, quality life alitsü nai parnok den jembiang. Tetsür koinaka mashisa kümer Kibuba lir, November ita nung asotsü kinü tanur yongya südatadang, mapang shidak nung, doctor, nurse asü nursing care shidak agüja, temang nung timtem mali iba lima, alima tesangwa tebur tajung iba kinü tanur ngutettsü, tetsü aser tanur moajang. Tetsür koinaka kibong kümer tabongla nemjem süda lir, iba November ita ya parnok nü menden nung nü tanglokba mapanga temoatsü dak südakjang ni, amangba nung Kibuba ne temoatsü lidakjang. Taruba ita November ita nunga, anema lia item tetsür tebur, tanur tain ajaki ne tenüngsanga mungtettsü, per tia anogo moajang, ainaka shiranga lir parnok, takaraba nung shiranga neber, Tsüngremi kü nem taneptsü dang masü, arishi anogo agütsü koda parnoki ano tenüngsang maneni agütsütettsü, Kibubai moajang. Item takümtem ajak, Yisu ajanger Tebu Tsüngrem dang temoatsü meshia, tenüngsang agüja sarasademer saka, Oba nai koma mulunger yamaji dang sang. Amen. Amentsü. Hello, hello. Hello, check. Mapang talangka süa ogo. Laishiba nung aliba otsütem tenzüker külen, Yakob kibong Kanan lima nung ali, aser pa tebu ka liasü. Yakob aser tanurtem alu yima kibong ajak lia aru. Tanurtem anogo tepiyong sa nüka liasü. Yakob ajanga Israel yangi tenzük. Kechiyong par jabaso aika liasü. Pa dang Israel ta aja, saka pa kinungtsü aser jabasotemi pa dang oba ta aja. Yosep tulaji tesümangtsü ka, sentsü prang kanga tebur tajung, chuba ya anirba, reprantsüsa liasü. Ni aonung ka pongmang pongmang mentilu ka nung, tekjong tepong terkati kü tsüngdang aputa. Ni aonung ka pongmang pongmang anüng petinutem. Ni petinu terka pongmang kü tsüngdang aputa. Pa marok amsang kati pa dang ashi, pongmang rateter ka nisung tepok dak lir. Yosep anir arung, ni yaritet ra yaridakjang. Ni na asoshi kechi inyaktsü, kü dang shiyang o tulusa. O Yosep, ni pongmangji shidi anga. Ni na ayongküm nung noktaka alidang, na shidi ratenet adoka liasü o. Ano iba anasa na shitekong ratenet adoka noktaka liasü o. Oh yeah. Na shitekong ratenet jagi tiraji aji. Oh. Maneni tsükjang jilong jilonger tenet adoka liasü. Oh. Saka tsükjang tapong jagi tajung tenetji meyong. Iba tetezü kechi Yosep kü dang shiyang. Küm tenet yimji yimjung nung alitsü. Temoatsü metetdaktsütsü. Ner jen aser tenepatem mushia moatsütsü, saka iba küm tenütsü lenji, Ijip lima tia melenshitsü, ayawa rai sendangtsü, ner lima ajak akongtsü. O Chuba Tsüngremi ne dang tarutsü ina sayuogo, nai kechi pungmang ajishidang, tarutsü ternem shiba liang, ni amanger nai metet, o nai kechi inyaktsü, temeteter nisung bushiang, Ijip rongsen kü dak südakjang, saka nisungji shiba ni memetet. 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 Yosep teti nungeri pa tsüngdang apudang, aser yimli bendangji sayutsü mapi. Nenoki maji tetrasü ni melenshiasü. Yosep shibai nenoki tepset ya ni lir. Yosep, Yosep, ya asangsang na. Yosep, Yosep, ya shitakba na. Yosep, Anepdang tajung salem den Yisu Khrista temeim salem nenok ajak dangi abener. Tsüngrem külemtsü asoshi ana aser talang nungi aser media ajanga kui ka dena lir, nenok ajak pela agizüker. Tetushi aser tekülem Signal Fellowship, kanga pelar. Tsüngremi nenok taküm sempet maneni dang moajang. Tang asenoki koba opening nung play ka nguogo, iba ya Semetem Fellowship nungi lir, Tsüngremi nenok taküm ano maneni dang moajang. Ni amanger asenok ket nung program alitsü, ni mapang kümzüka mazüngtsü saka kaken kaken ta akiyonga aotsü. Tsüngrem o ka ni yamai azünger, Tenüngsang Ken 9. Kibuba, putu ajak nung na ozü talidak süa arogo, tenemtem makümdang mesüra, ali aser alima meyangludang, oda teti tatem makaba mapang nungi na Tsüngrem. Tsüngrem o ajanga asenok ajak moajang. Tanü anogo ya kanga dang special anogo ka lir aser ibaji World Sunday School Day aser ano talisa asen arogo nung kanga dang tepelatsü kaji Graduation Day ya dena lir. Tanur ya Tsüngrem nungi semang, tsürabur nem agütsüba semang. Iba ya semang sempet ka dang masü saka, it comes with a responsibility and a high price. Koba mapang ka nungbo accountable aser tsürabur ka kati tanur ka reprangtsüba, anepalutsüba ya dang masü saka iba den tulutiba, tongtibangtiba mapa ka lir aser ibaji parnok kotak lemangi aotsü shitak sayutsü. Yangi tanurtem nenok koika lir, nenok ajak dang Happy World Sunday School Day salem metetdaktsür. Aser ano talisa, a big congratulations to all the graduate students. Onoki nenok atema sarasadema dang arogo yashi tashi, tanü onoki nenok atema sarasademtsür aser asüng tarutsü nunga nenok onok temulungjang nung sarasadem nung teti alitsü. Tsüngremi nenok taküm maneni dang moajang. Asenok ajaki külemi dang longjemer Tsüngrem tenüngsanga ken ka tendi, ken number 34, Pelatepa na külemdi. Lapokra, choir ya anir, asenok ajak noktaker tendi. Pelatepa na külemdi, Tsüngrem temeim Kibur, naro ama mulung salar, na tenüngsang todaktsür, menen kecha shi indokjang, tamangji aritokjang, masü pela agütsüsa, ne dak onok apelar. Ne mapatem na meketa, ne tesangwa yaloktsür, tenyar ne matang atener, ne nüngsang tanen maka. Moabu mintenem lenten, naru agi süng alir, ozütemi ken atener, ne dak onok apelar. Nai oda tokanga benshir, teti temoatsü ta, taküm tepelatsü pokta, mulutsü tarok ama, na ozü Tebu Kibuba, meimertem ne meyong, meimteptsü sayuangma, peladak ajungketa. Amentsü. Asenok ajak temulungjang nung sarasadema mena lidang, iba tekülem sentep, temoatsü meshia sarasademtsü asoshi, Reverend T. Ariba imjindang asendanger. Asenok ajak mokrem malidang sarasademer. Hallelujah, hallelujah, tianglur taküm Tsüngrem. Onok mulungjang tepela tesünep temoatsütem züngshia tanüba na külemer. Ne o kü tetsüng asoshi milena ni ta sayutepa anogo tulu iba sentong agitettsüsa World Sunday School Day aser taba nung intermediate third year graduation agitettsüsa mapang tajung, taküm tajung, timtem tushi tsükdaktsükri ajak nungi kümzüka Christian Education Ministry ajanga Kibuba koba wadang aja yanga agitettsüsa adianu tsür asenla aser tesayurtem koika nai moatsüogo kanga dang pelar tenüngsang nem tejuluatsür. O Kibuba, sentong temoatsü angutsü asoshi, Signal nungi lanurtemi, jala jabasotemi, kendenba ajanga temoatsü ngudaktsüogo. Aser ano, Sematem Fellowship ajanga, drama tajung aiba, Joseph otsü ajanga, onok kanga dang tanela nung aka südaktsüogo, kanga dang pelar. Item tesayurtem, aser tangatetba nung, tanurtemi tashi anga, pushitettsüsa moatsü nung kanga dang pelar. Ano yamaji sentong nung agüja aliba pur ajak maneni dang mendeni anir külen, taküm jenjang ajak nung ne temoatsü teyari tashi lidakjang ni ta, Yisu ne Tanela Temeshi teyari akina onok mokokmi na kidang sünga li nungji yamaji ne nem bendanga toktsür. O Kibuba, tanep anogo talang ana nungi lanu tain ajak ne temoatsütem züngshia, meshitetdakja, moaja, kodana külemer, onoki ano koshia shisadanger aser taküm lenmang wadang ajak nung ne takok tanükba teyari tashi taküm shia den lidakjang moajangma. Aser ne o azüngba ajanga, angatetba ajanga, koda iba arogo ya tashi nai aniogo pelar ni. Tali talidang, ano maneni, 30 bena, 60 bena, 100 bena, item jala jabaso, tazüngba nung, tangatetba nung, renlokjang aser moajangma. Ne tenüngsanga onok tashi mait mokokmi nagi sünga liaka, ne taochi nung pela setana külemtettsü moatsüba asoshi tenüngsanga dang, taneptsüba den, teyari tashi den, timla nung onok taküm shia bendanga tokja, iba sentep tenzüka odang ano maneni dang, ne teyari leniba atemba den, shilem akir shia nai moajang ni ta, Tebu, Temeim, Techir taochi, Tanela Temeshi tenüngsanga dang, temoatsü nung meshitetdakja sarasademer ya ajak teti Kibur ne mulungsang. Amen. Sentong number 3, lai azüngtsü Electrical Prayer Cell, parnok nem tang mapang agütsür. Taoba ita creative worship nung lai azüngba toktepba nung parnoki first position angu, parnok nem tang mapang agütsür. Hey, Tenüngsang Ken 16:6. Tasadangba lisüji ni asoshi tajungdak tsükogo, atangji ni jangratemtsü senmang ka kar. Hey! Mati 5:5. Shir ajemalurtem lir, parnok tematsüba. Kechiaser parnoki alima senmang amangtsü. Hey! Hey! Sangdangba 6:24-25. Kibubai na moajang, aser na kaliang. Kibubai pa tejak ne dak yalokjang, aser ne dang yimli bilemsayang. Hey! Luk tapu 8 tukong 6-7. Saka Yisui parnok pa dangi aja aser ashi, Tila tanutem kü dangi aodakjang, parnok tesüngtem. Kechiaser Tsüngrem yimliji ibala pu meyong. Atangji ni nenok dang shidi, shibaisa tila tanu ka ama Tsüngrem yimliji magizüker, pai koda kanga aji agi maitsü. Amen. Kanga dang pelar, Tsüngremi nenok taküm sempet ano maneni dang moajang. Sentong number 4, Sayaka Town Fellowship, Creative Worship nung, skit competition nung Town Fellowship-i first position anguba lir, tang parnok nem mapang agütsür. arungjung. Kechiba mapa tashiba ya kata shitak minyaker? Ma'am sab, süra na pelatsü asoshi ni mapa koma inyaktsüla. Ni kimai wor arudang, ki mapa ajak temer liang, aser kimaji merük merüka yuang. Tushi, asen kilir mapa inyakba ya ajak repranga liangma no? Hai, oja, na kecha shisa tepelu. Nai kü dang ajak sayua lir nung koda. Wati, oba na tang nungji surutsü janga maka, anungji na idak ya mena atang, ni takar tsülar kidangi sen tera aputsü oa asüngdangdi. Tushiba tetsü, ner kidangi nendak kar atema atura do ya? Nenok ama nisung ka den onok kechi nendak adoktsü? Na ya ngur ni aindang adoker, nenok ama jak ya kü dang tesayu. Yimli bilema ozü jabaso kena tang nung surutsü janga maka, aser school fee agütsütsü sena maka, anungji yimli bilema ozü nem sen tera dang apujang odo ya. Ni takara tiba nung sentsüji meyipa agütsütsür. Na yangi kechi aser, tang lur kimaji inyakang. Hai, onok ama kidangi temulung junga arur na? Nenok ama nem ya sen aputsübaji kechi tajangzük angutsü? Tang ozü kima nungi wang. Hai, temba, yangi arungjo. Ni akaba sen ajak agi iba ya danga. Na iba yagi kechi perir aji amshiang. Aser iba ya sentsü ama tebilem ma no? Aya temba, na yamai timtema bendenba rongsen ajak ano kü nem agütsür na? Süra na koma asütsü? Asenok ajak den Tsüngrem dena lir. Pai asenok ajak yaritsü. Anungji na iba asoshi kecha shisa tepelu. Na yakta dang wang. Hai, kilir, ketsü arudang na mapa ajak temer liang ma no? Ni ken mejangdi. Aya, iba alima ya koda tesümangtsü aser jangratemtsü, ya koda tebur tajung. Iba ya alima masü, saka na kotak nung senzür. Süra sentsüpranga aliba ki ya shir ki? Iba ki ya ner kidang kilir senep par ki to lir. Aya, pa alima nungbo talidak maka ketsü kena den dang mapa inyaka alir sür nung, kechiba kotak nungbo pa ki tajung yamai yanglutet? Alima nung alidang iba kilir yagi mapa tajung aika inyak. Tebu Tsüngrem akümtsübua pai akineba ama temeim mapa tajung aika inyakogo. Anungji iba ta tanü kotak nung jangratemtsü senmang nguteter. Süra ano iba ki ya shir ki? Iba ya sensaker kibong nungi ner metemsang watiba aser tebu tena ki. Koda sür, tena alima nungbo onok danga meshi metsü junga alir nung, yangibo kechi rongsen agi yamai ki tajung sütet? Iba ya ali rongsen agi inyakba masü, saka ne metemsangi tatidang aika aruaka kodanga pai temenen nung metsük, aser yamaji tebu ya timtem jenti ajuruaka anogoshia Tsüngrem dang sarasadema Tsüngrem dak jenoker taküm lia aru, anungji tanü tenati iba senmang ngutet. Parnok ajaki senmang tajung ngutetra, ketsü kena dak koda? Kenatibo ano iba dang nungi tajungba ngutettsü ato, kena asoshi senmangji kechi nung lir? Iba ki ya netsü nenati ngutetba senmang. Alima nung alidang nai aiben Tsüngrem sendoker, alima shi jangraba bushi. Aser netsü nena rongsen dak dang temulung lemer ngasang atema tangar dang temeim mapa tajungtem ka ta mesayui lia aru. Anungji tanü nenati tatem makaba tesama senmang ya dang angur. Tushi! Tushi! Aya, oja, tesümangtsü pongmang ka pongmangogo. Kechi ka pongmangaji? Oja, ana ket nung rongsen aika lir. Saka tanü anati Tsüngrem sentokba yong, kotaker jangratemtsü senmangji mungutetaja. Ni pongmang nung asen kilir aser sensaker kibongtem ajak kotak nungbo parnoki sa tajungba. Saka anakibo kanga dang tamang aser tejen ka angu. Aser anati alima nung alidang mapa tajung ka ta minyak, rongsen dak temulung lemer, temulungjang teroktiba agi Tsüngrem mepushiba yong. Tanü anati jangratemtsü senmangji munguteter ta kotak tenyari ashi. Oja, asen kibong tenzükdangbo, Khristan kibong tajung ka ama, kangkidong nung metaloker lia aru masü no? Oja, ana rongsen aka yonga temulungjang tepela aser tesünep makai lia arogo. Anungji arung tanü nungibo anata alima nung junga litetra jangratemtsü senmangji ngutettsü. Aya, tushiba, Tsüngremibo asenok meimchir ya ka tanga mesamadaktsüner. Tanü ojala anati angateter. Tanü ojala ana taküm liba liru ajak melenshidi, aser tangar ama jangratemtsü senmangji ngutettsü nükla tulu ana taküm nung yutima. Arung, chiyongti arung. Koba saya ajanga telok ayongzükogo, amanger asenok ajak temoatsü nguogo. Tsüngremi tanur taküm ano maneni dang moajang. Sentong number 5, tenla sarutsü. Iba ya ajak yangtsü asoshi asen sanüker lima kümdang asüngdanger. Tenla kar zünga metetdaktsür. For Daba Yongküm Tenlaki construction from Richard Audio family, rupees 10,000. Tepela tenla Mr. and Mrs. Moatemden Jamir, Dimapur, Nagaland, rupees 1,000. Tenüng mali, kari aliba tepela tenla sen mi 10. Tetenlar taküm Tsüngremi moajang, sarasademdi. Oba Tsüngrem, onoki ne tenüng maneni na sanger. Kechiaser onok akaba ajak ya nai moatsüba lir. Na teperi sang Tsüngrem lir Oba. Onok nüburtem nüngdakba ajak nai peria dang moatsür. Ya asoshia onoki ne tenüng maneni na sanger. Tanü ne dak amangba purtemi mulung soa, sarasadema, ne meyong ter shilem, aser tenla balala, koba teka nung amer, sarasadema mena lir. Item tenlatem ajak ya Oba nai pela shishia agizükang, aser tetenlar taküm nai maneni dang moshia moajang, tenü dang mepia sarasademer. Item tenlatem ajanga Oba, ne sentsüwangshi mapa tulu arogo aser ne nüburtemi inyaktettsü. Aser jentibur, home mission nung süshia, cross cultural mission nung süshia, jenti tongteta, ne mapa tulu inyaktettsü, nai meshiteta moajang ni ta Khrista tenüng nung tenüngsang agüja sarasademer Oba ne mulungsang. Amen. Sentong number 6 ya arudi, Tsüngsangken Merali Fellowship, taoba ita creative worship nung, choreography nung, Merali Fellowship-i first position anguba lir. Parnok nem tang mapang agütsür. Tenüngsang Ken 16:6. Tasadangba lisüji ni asoshi tajung ta tsükogo, atangji ni jangratemtsü senmang kanga. O Kibu ne yimli bilemi ani, ne taochi nung ni ani süngzü. Ne tekangshi matang ne teimla, tematiba teki tekümzüksang. Nai takok agütsüyong, ni tasü ita noktaker. Nai kerara jakoktsür, kü tongpang nung lenani, kü teka makangdang kü tsükchirtem ajener. Tamangji aseni ima, saka tarutsü teyimla, jashi pela jakno, ne kangki ni aputsü, aputsü, ne tenangzükba ataloker. Tatem maka ali, ali, O Tsüngrem, ni yameter, tsükchir shina, onok masü, ni tesashi, kecha yamai yutet, kanga yangi metettsütet, ya kü tamang. Tsüngrem tenem teti temoatsüsang, kecha tena masü tangtetba Tsüngrem, kina jagi külemdi arung. O, Kibuba dang tepela ola yokang, tepela nung Kibuba tenzükangma, pa tsüngdangi kentena arung. Kechiyongba taküm Tsüngrem teti maraptsü aliba, aser pa yimli kodanga besabatsü tatem tonga. Tenangzükba ajak risadak hauka lir, tarak aketba teka agi peritsü, menen arangzüksang, teti sentsüwang shisa. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. kanga dang pelar, Tsüngremi asen tanur taküm maneni dang moajang. Sentong number 7, Certification to Graduates and Sarasadem, Reverend I. Wati, pa nem tang mapang agütsür. World Sunday School Day aser Graduation Day tepela salem ajak dangi abener. Taküm küm agi küm tukububa Graduation Day asenok arogo nung amunger. Taküm küm ajak dang timba 247 graduate aser tesayurtem asoshi temulung shangba anogo ka lir. Kechiaser küm 12 tashi, grade 12 tashi, parnoki zünga arur külen, tanü asenoki parnok dang graduation salem agütsür. Taruba Deobar youth sentep nung aji parnok welcoming Sunday youth nung inokba inoksemba sentong agitsü lir. Anungji asenoki 2022 Christian Education Ministry graduates tem dang asoshi maneni sarasadem südi ta ayongzüker. Ni asenok den layu ka graduates tem asoshi yamai azünger. Philippi tapu 1 tukong 9 nungi 11, ni ya sarasademer, nenok temeim tali tali rendakjang, temetetba aser teratetba nung tali moshia kümjang, anungji kechi tajungtiba aji nenoki shimtsü akoktsü, idangji Khristar anogo nungji tai makai temeshi alitsü, aser Tsüngrem sentsüwangshi aser tenüngsang atema temeshiba tejang koba Yisu Khrista ajanga lir, aji agi nenok süngdaktsütsü. Tang asenoki certification to graduates mapangji agitsü, anungji 2022 graduates tem ajak dang nokdaktsü asoshi mepishir. Certificate agütsütsü aser sarasademtsü asoshi asen sanüker dang ingi arutsü asoshi mepishir. Ni yangi tenüng ajadang nenok ajak kaken kaken ta aruagi certificate agizüktsü asoshi maneni mepishir. Merali nungi Rongsenmenla Pongen, Sentirenla Jamir, Lipoktila Longkumer, Yimchungbenla Aier, Wangshinla Imsong, Maongsenla Lemtur, Pongen Tushi Jamir, Tushimeren Tialong, Imti Aküm Jamir, Shisalong Longkumer, Nigel, Imsüyanger Jamir, Imkong Nükshi Longchar, Wapang Senep Langur. Town Fellowship nungi Tali Kaba, Saku Temjen Jamir, Imsong Temjen Imsong, Chubanok, Aren Chem, Imchung Nuri Changkiri, Lima Süngba Jamir, Imkong Tushi Jamir, Mua Senep, Tali Meren, Watinla Jamir, Salong Tila, Mia Senla Langku, Temjen Sula Jamir, Muaren Ludina Jamir, Yatila Waling, Sanentila Longkumer, Lima Tula Longchari, Bendang Senla, Imunenla Longchari, Imli Tula Pongen, Nükshimenla M. Jamir, Muatila Pongen, Nüngsanginla Aier, Tushimenla Pongen, Akümtula Sangtem. Senti Chungla, Purlemla Imsong, Melongzenla, Pua Naro, Satemnenla Imsong. Yongküm Fellowship nungi, Senti Kümla, Tauchila, Muatila, Kima Süngla, Tia Chungla, Maong Senep, Mua Yimba, Ao Nüksüng, Rongsen Mua, Mia Nuchet, Pur Tongzük. Semetem nungi, Walung Waling, Likar Waling, Takusenep Ozüküm, Opangnen, Putu Nükshi, Rongsen Mar Jamir, Bendang Liba, Otsü Kilep Pongener, Daniel, Kümdanger, Imchung Lemba, Nükshi Yanger, Taku Yangba Aier, Tai Olo, Kensa Meren, Imli Tongzük, Aonok, Aküm Temjen, Risüren, Ao Sanen, Mar Tushi, Yumu Langla, Kensa Meren, Imsü Chungba, Imsürenla Jamir, Yanger Kala, Nuchitla Longchari. Sangtila Aier, Temjen Yangla Longkümer, Moatila Longchari, Putu Senla, Chupa Senla Jamir, Temjen Kala Imsong, Mar Inla Aier, Moasula Aier, Putu Inla Jamir, Kika Tula Jamir, Mar Kümla Kichu, Süngtina Pongen, Imkümtila, Imsüna, Nüksüngmenla. Tang Oriental nungi Imsürenla, Tongzük Inla, Senti Chungla, Chupa Kümla, Süngjem Wapang, Imna Luin, Moarenba. Tangka nungi Temsü Yanger, Süngjem Liba, Maong Ongtet, Imtilong Jamir, Imsong Sa, Maong Temjen, Imli Sanen, Imo Yapang, Tali Wapang, Lendang Moati Kichu, Moalong, Arenpong, Mulung Senep, Temsü Tangit, Mulungpen, Awasu, Chungchina, Tia Chungla, Tushinla, Imchung Inla, Moalemla Pongen, Matsüng Inla, Walu Zenla, Bendang Inla, Imlipen, Tushi Kukla, Rachel, Imna Naro Imsong, Shonglila, Manenti, Asenla Jamir, Imli Inla Longkümer, Yudi Nenla Imchen, Kiti Yala Waling, Washimongla Longkümer, Yimang Yangla, Moarenla Jamir, Imna Senla, Senti Kala, Lima Nüngsang, Sorlong. Yinsem nungi, Sentina Lemtur, Bendang Senla, Moatu, Walu Senla, Masanenla, Imli Kukla Waling, Watimenla, Tialiba Jamir, Tatungrenba, Senbirong, Menantushi, Imna Onen, Richu Sanen, Chupa Tenzük. Electrical Prayer Cell nungi, Ingben, Aküm Chungla. Tang Lungmen nungi, Angel, Pinjung Mungla, Wasang Chungla, Nüngshi Sangla, Alem Sangla, Imsübenla, Washimongla, Senti Naro, Rongsen Nungla, Senti Chungla, Yali Pokla, Moamenla, Imti Nungba, Aküm Senep, Nüngsang Tushi, Metem Wapang, Imchung, Ao Mentang, Putu Temjen, Lima Wapang, Lanu Kala, Bendang Yanger, Aküm Tushi, Tia Senep, Shilumar, Imna Senep. Walford nungi, Rongchiba aser Metem Yanger Kichu. Signal nungi, Lanu Sanen Imchen, Fukemer Longchar, Shen, Temsüwati Jamir, Tialong, Tushi Aküm, Moalong Jamir, Ao Senep, Tushi Inla Longkümer, Temsü Inla, Lima Sangla Jamir, Awa Penla Longchar, Pinjungna Jamir, Nungti Chungla, Imna Chungla Jamir, Yangti Longkümer, Senti Chungla Changkiri, Süngjüm Jungla A Imchen, Pakin, Imli Naro Imsong, Tachungmela Lemtur, Rongsen Nungla Longchar, Nüngsangtula Jamir, Wapangmela, Aripong, Linditula Ozüküm, Imkong Senep, Melungnen, Temjen Sangyu, Aküm Yanger, Tali Temsü Yaden, Merangtsong Jamir, Tungtir Imsong, Imti Chungla Longchar, Meren Inla Longchar, Merangzüngla Longkümer, Mulung Longkümer, Sentitula T Aier, Rishikümla Jamir, Senti Aküm, Senti Meren, Lanu Tengzük, Chentila Imsong, Ayala T Jamir, Hempao, Mulungsula, Imti Nenla, Lanu Süsü, Süngtina Changkiri, Puri Senep, Susemer, Wati Yanger, Senti Meren, Lanu Tengzük. Tanurtem shinoki Sunday school nung küm 12 tashi dena takok ngur külen tanü certificate tajung nguogo. Maneni nenok ajak nem tenüngsang agütsür, congratulation agütsür. Aser tanü koba takok tulu nenoki nguogo, yamaji taküm tebiyong Tsüngremer takok nung nenok jajatsü asoshi tsüraburtemi nenok atema sarasademtsütsü. Anungji tanurtem atema sarasademtsüdang, yangi parnok takok angubaji tesayurtem medeni tamakok mangu. Anungji tesayurtem koi nungka arua lir, nenoka ken nenok menden nungji nokdaktsü asoshi mepishir. Asenok ajak tenüng nung ni sarasademer. Kodaker taküm Tsüngrem, tanü iba anogo tajung ka na onok nung moatsüba asoshi nenem tenüngsang agütsür. Dimapur Baptist Arogo nung Christian Education Ministry ajanga sentong tajung aika dang nüburtem temoatsü angutsüsa aser tanurtem ne o nung anitepa nung shilem tajung agia aruba angudang ne tenüng kanga dang sanger, ne dang pelar. Tanü yangi Kibuba graduating students asoshi ne dang sarasadem olaka yoktsü nai maongka agütsüogo, ne tenüng asanger. Kibuba küm 12 tashi Sunday school nung tena parnoki tangazükba jenti nguogo. Aser yamaji parnoki tashi anga, na meima, Tsüngrem o meima, Sunday school nung meranga adenba, aser iba nungji takok ngur külen tanü yangi Kibuba graduate asüba iba maongka aser iba takok korang angudang ne tenüng asanger. Kibuba taküm Tsüngrem oba, alima nung shiba südir sang, na onok nisung shia nem ya sempet tashi balala agütsür yok. Item sempet tulu liaka, asena agütsüba tashi tulu liaka, ne o dak rangloker, ne o nung jajaba taküm ka mesüra takok mangutsü. Kibuba tanur asemba mapang nungi koba parnoki ne o tulu angazükogo, ibaji parnok mulungjang nung zülua yutsü. Aser taküm lia aodang koba tia ajangshidir ajangshi akasa iba taküm o jagi parnok anitsü iba taochi nai parnok nem agüjang. Tanü putu nung lanurtem raksatsütsü asoshi teraksatsüba tashi tatidang jenti parnok meketa lir. Anungji Kibuba item jala jabasotem ya he Kibuba, Shinga mojinger sang nung maputsü. Mojinger sentong tamajung nung parnok malangtsü. Saka Kibuba item ajungaji ajangdanga otetba lanur kaka parnok sütettsü. Nai tashi balaka parnok nem agüjang. Aser yamaji Kibuba taküm Tsüngrem Oba, taküm nung ne nükjidong koba lir, iba nükjidongji angateta Kibuba Tsüngrem takok anguba taküm kaka asütsü. Ne sentong atalokdaktsüba taküm kaka asütsü. Aser item ya, na asoshi, aser nüburtem asoshi, ne yimli asoshi amshitetba taküm kaka parnok sütettsü. Iba taoji na parnok nem agüjang ta sarasademer. Tanü koba tsürabur ashianga, tesayur ashianga, arogo bangdak nung parnoki koda Sunday school nung meranga tena arogo. Yamaji tashi angaba, aser ne den jajaba, aser ne sentong angateta, ne wadang nung shilem agiba, nai koba jenjang nung toktsüdir toktsü kasa yangji lia, na tenzükba takümtem parnok sütettsü. Iba taoji agüjang. Ano jungi shinga arishi, iba lima nungi pila maotsü. Nai parnok nem arishi talanga agüjang ni ta Kibuba ne dang sarasademer. Nai agütsüba arishi, anema aliba taküm bener külen, alima yangluba nung shilem agir kaka parnok asütsü. Item rongnung yagi missionary, Kibuba jenti adokdakjang. Item rongnung yagi doctor, engineer, mesüra bangla yimsüsür tajung, mesüra bangla na asoshi, alima nung jenjang tajung akaba taküm parnok asütsü. Aser iba nungji lia parnoki na tenzükba na kümtsübuba officer kaka parnok sütettsüsa, iba taoji na parnok nem agüjang. Arishi talanga agüja anema aliba nung, parnoki na tenzüktettsü iba taoji agüjang ta sarasademer. Ano yangi Kibuba parnok sayutepa tesayurtem kuinanga. Tsüngrem pei wadang jenti lir, pei inyaktsü jenti kar, saka item ajungaji liaka, tanurtem dang Tsüngrem o ka sayutsü asoshi kanga dang Kibuba bendanga agüja, meranga bushir külen Tsüngrem o nung tanurtem parnoki anitetuko. Aser yamaji Kibuba alirongsen nunga, parnoki mapang agütsüba nunga, parnoki taküm bendanga agütsüba nung Kibuba Yisu, na tenzükba ajanga, item lanurtem tajung kümdaktsür. Kibuba ne tenüng kanga dang asanger, tesayurtem nema nai anema tokjang. Arishi talang moajang. Aser Kibuba taküm Tsüngrem Oba parnoki ano tanurtem dang telongtiba ilur külen, ajemalua tanur jenjang ilur külen, ano parnoki tali bendanga agüja tenzüktettsü. Aser na yamaji parnoki na tenzükba nung aliba ajanga, na tenzükba, ne tenangzükba temoatsütemji parnok taküm nung kibong nem mola mushia akitettsüsa nai parnok moajang. Tsüngrem, tanü iba mapang tajung onok nem moatsüogo. Anungji Kibuba tesayurtem aser tongtibangsa yangi hi jala jabasotem shinoksa graduate aser parnok taküm ajunga Yisu ne ket nung dang bendanga tokja, ne taochi nung aniang ta sarasademer, Oba ne mulungsang. Amen. Tsüngremi moajang. Amen, Tsüngremi bishir. Nüngdak ka yamai metetdaktsür. Senep temer photo session agitsü. Christian Education Ministry Board members, DABA staff aser tesayurtem ata alitsü mepishir. Sentong number T, Tsüngrem o jangratemtsü senmang. Closing Yinsem Fellowship iba ya temer, iba sentong temanga sarasademtsü asoshi, asen councillor Dr. Moa Imsong dang asüngdanga atar. Asenok ajak ken nokdakti, talanga dang menogo. Ni lai ka azünger, Tenüngsang Ken 127:3, Angang, chirnurji Kibuba nungi anguba senmang lir, aser nü menden nungi tejang pa sempet lir. Chirnurji Tsüngrem nungi anguba senmang. Asenok ajak amentsü. Temeim sentong lenir, akümtsüba aliba sanükertem, sanükla aser tenzükertem, tenzüklatem aser amangba purtem, nenok ajak dang tamasa Yisu Khrista temeim salem lemsateper, aser idak ya tanurtem, tanü World Sunday School Day den külemi ano idak ya graduation anogo nenok ajak dang World Sunday School Day tepela salem den, idak ya tanü koika graduate süogo nenok ajak dang congratulation ashir. Tang idak ya nenok atudangji nisung karbo Yisu, Yisu, Yisu ta techia atuba ni angashiogo. Iba maji tanü nenok graduate süogo, Nai tang idak ya Yisu techibaji, taküm peyong Yisu techia pa sülen anidaktsü maneni nenok dang mepishir. Tanü asenok nem agüja aliba onük, Jangratemtsü Senmang, sarasademdi. Kibuba taküm Tsüngrem, kanga dang atenten süda ne kilitsür iba temeshi sabang nung noktaka lir. Nai kü taküm merüktetjang, meshitetjang, ne o ashitsü asoshi Kibuba nai ni temsa kümdakjang, Kibuba. Onok idak ya mena lir ajunga, temoatsü angutsü, onok tanelar temulung jang lapokjang ta. Ne Tanela Temeshi, tatenba, meshizüka sarasademer, nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Kodang senmang ta südir asenoki yakta dang alima nung anguba osettsü set asenoki bilema arur, ali kimong, aser yamaji ki tajung asüba, aser yamaji asenoki süngdong lidong aika tema ayuba, farm lapoka süngjang lijang balala tema ayuba, aser yamaji bank nung sen aika bank balala nung bendena ayuba, itemji yakta dang alima senmang na jangratemtsü senmang. Alima nungbo itemji jangratemtsü senmang lir. Saka tanep asenok nem agüja aliba onük jangratemtsü senmang ba yabo iba ya Tsüngrem nungi anguba. Tsüngrem nungi anguba sempet, temoatsü, onsara olura ka. Aser itemji tanü idak ya kanga dang tebur junga aser temeimtsü tanurtem ya Tsüngremi asenok nem agütsüba, tsürabur nem aser alima nem agütsüba, aser aji asenoki kechi koma agizüker, Tsüngremi agütsüba senmang tanurtem ya asenoki koma agizüker, koma anepalur, aser parnok koma intetdaktsütsü. Iba Tsüngremer senmang meraksai, aser yamaji parnok ya mesamai aintsü asoshi tsürabur aser tanur nabongla responsibility lir. Tanurtem, nenoka Tsüngremi agütsüba senmang tajungtibaji tsürabur asoshi nenok ya lir. Nenok kanga dang tebur junga tanü idak ya mena lir. Aser Tsüngremi senmang tajung ka ama nenok onok nem agütsü. Aser ibaji meraksai aintsü asoshi nenok teinyaktsüka lir. Tanurtem, nenok teinyaktsüka lir. Aser iba teinyaktsüji kechi ta sür bangla, Ephesia tapu 6 aser tukong 1, Kolosi tapu 3 aser tukong 20 nung shia aliba ama, tanurtem Kibuba nung nenoki tsürabur dang tashi angang. Tashi angang ta shia lir. Aser na junga alitsü asoshi, arishi talang alitsü asoshi, tsürabur akümtsübuang ta shia lir. Anungji tanurtem, mezüngbuba nung obey, aser tanabuba nungji honor, tsürabur tashi angatsü aser tsürabur akümtsübutsü, ibabaji Tsüngremi nenok dang nungi akiner. Tiyazü mejembitsü, tsüraburi nenok dang tashi angang ta shiba ajak angatsü, Sunday school-i wang, arung sarasadem agidi, lesson bushiang, mobile damshi ta süba item tashi angaba na. Tsürabur tashi angabaji Tsüngrem tashi angar. Saka ano ka lir, tati shitsügi tsürabur kati, kena mobile ya angai, ni malia ta shiang, na, tebu arung, na ya mobile ya agizüker ni malia ta shiang ta shinungbo ibaji tashi mangatsü, na, kechiba ta sür bangla, ibajibo aji Tsüngrem tashi mangar. Ni yazü mejembitsü ta asenoki tanurtemi langzüktsü. Tsüraburtemi nenok dang correction aser nenok nem advice agütsüba mapang nung nenoki aji mangani tanurtem karibo langteper aser yamaji tsürabur dang nenoki o tamajung shia parnok threaten aser parnok dak azüktsü merenshir na, ibabaji tsürabur akümtsübuba masü. Anungji tanü tanurtem nenok Tsüngremer senmang tajung ka ama, jangratemtsü senmang ka ama nenoki tsürabur dang tashi anga aser tsürabur akümtsübur bangla Tsüngremi nenok moatsütsü, nenok arishi talang lia, nenok jangratema Tsüngremi lidaktsütsü ibaji Tsüngremer tenangzükba lir. Tanü tsüraburtem, item tilatem tesüngmangtsü tebur tajung tanü asenoki parnok nem Tsüngremi agütsüba sempet tajung tesüngmangtsü asenoki nguogo. Anungji item tanurtem ya asenoki kechi koma ka parnok anepalur, kechi koma ka parnok intetdaktsür, ibaji asenok dak keta lir. Asenoki item tanurtem ya kechi koma agizüker. Tanü tanga lima nung atalokba mamangtettsüka mesüra bangla asenoki magizükteter, karibo mesüra tesüngmangtsükaji, kibong kümer apu anitemi tanur dang nungibo career ang taoba bilemba, career ang joko tamasüdaktsüba, tanur mezüng masü saka asen career ji tamasüdaktsüba tanü asenoki angur. Asenok kinungtsü aser kinungpo nabangla mapai aor, iba mapang nung tanurtem asenoki tangar nem erbangdaktsür, aser parnok Sunday school nung angazüktsü asoshi, Tsüngrem o angazüktsü asoshi Sunday school dak yimlar alir. Tanü tsüraburtem aika joko kibong kümer, ni PhD mernem tashi tanur magitsü, mesüra bangla ni service tajung ka mangu tashi tanur masütsü ta iba amaji, tanü asenoki Tsüngremi agütsüba senmangji asenoki tama mesüdaktsür saka iba to joko tesükümdaktsüogo. Tanur first masü saka asen liba liru, aser asen jenjangang tama kümdaktsüba tanü alima nung angur, saka asenoki mamatsüba kaji, tanur ya Tsüngremer senmang tajungtibaji lir, asenok nem agütsüba. Joko tanur aika sür bangla tanü menütsür, aser jembitsür, aser yamaji tanü yimdak yimtsüngi war bangla, temen nungra tsüka tanurtem yimdong sünga senzü aliba item to joko asenoki mangur. Ka apong ana am, na, tsüraburtemi item to joko asenoki mangur. Government ya asenok joko family size limit asütsü atema asenok nem pressure agütsür. India nunga small family, happy family, ano koshia paper nung aser advertisement nung asenoki angur. Chinese philosophy nungbo, the fewer children, the better reared ta ashir na. Tanur ishibaji tajungba aniteter ta ashir. Tanü putu nung aser ibaji kechiba ta sür bangla asenok financial rongsen atema, rongsen tebilemtsü ajanga item ajakji asenoki nükdanger. Asenok joko liba liru kanga dang asenok high standard of living. Aser yamaji asenok tanurtem school tajungi yoktsüla, tuition agidaktsütsüla, mesüra bangla music, sports, aika dang aser item tanurtem anabalutsü atemaji senji rangdang ranga jokola skyrocket. Anüng tonga toki senji anungji item tebilemtsü jagi asenoki aiben tanurji tama masü saka asen jenjangbaji aser asen liba lirubaji tama südaktsür. Anungji conclusion ji joko, will not have children or will have one or two na. Tanur malitsü mesüra bangla tanur ka ana dang asütsü ibaji conclusion jagi arur. Lipok tapu 1:28 nung, süyabok yang aser jenti renang ta asüba to, iba to ulta pulta kümdaktsür, iba to opposite kümdaktsür. Saka tanep azüngba Laishiba jagi ashir, Tenüngsang Ken 1:27-3 nung, chirnurji Tsüngremi agütsüba senmang, tsürabur nem sempet tajungtiba aser ibaji asenok asoshi temoatsü tuluka agütsüba asenoki angur. John Wesley yamai ashi, tanü putu nung aliba tanur anepalu mesüra bangla, tanü yimsü ya nisung arishi den külemi tembangtsü ta pai ashir. Anungji tanü tsüraburtem, asenoki tanurtem asoshi, tsürabur aikati mapa tajung aika inyaker, parnok dang meima anepalu intetdaktsür, aser parnok aotsü lenmang shitak nungji tsüraburtemi parnokji anitetba angur. Saka ano tsüraburtem aikati asen teinyaktsü meinyakba, asenoki tanurtem anepaluba nung parnok Tsüngremer senmang ka ama agütsüba ibaji meraksai indaktsüba nungji asenok tamakok alubatem aika dang angur. Tanurtem dang memeimba, tanur rishi kangshiba, aser yamaji tanurtem mezüngmeshiba, aser Tsüngremer senmang ka agütsübaji asenoki sentisa mamshiba, tanur putokba, tanü asenoki asen nüka kingwa tanurtem sütoker nala nung indokba, arem nung indokba, Tsüngremer senmang asenoki sentisa mamshiba, tanü asenoki aika dang angur. Saka Yisu Khristaibo ashir, Mati tapu 18 aser tukong 6 nung, shibai Yisu dak amanger tanur ka metsüdaktsüdir pa asoshi temenüngba longpak tulu ka tukong nung iloker tzüyim tarok nung asü tajungba ta shia lir. Iba nisungba yabo tanur shibai mezüngmeshir, tanur shibai anepalu masür, tanur shibai sentisa mamshir, pa asoshibo ayatai, pa asoshibo open dang lir ta idak ya asenoki angateter. Yisu Khristai kanga dang tila tanur asoshi aria bilemba iba lai nung ya asenoki angur. Item tanurtem ya ka danga mezüngmeshi masütsü, ka danga mezüngmeshi asütsü, Tsüngremi memelar aser aji Tsüngremi memulungba. Anungji, temeim tsüraburtem, tanurji asenoki anepaluti. Tsüngremi asenok nem tanur ya ken atema dang agütsüba lir. Anungji item tanur ya asenoki anepalur, asenoki junga aniteter külen, aser yamaji junga yangluteter külen, ano pa nem tanaben meyipa agütsütsüba lir. Anungji asenoki tanurji, Tsüngremi asenok nem kechi koma sentisa tebur junga agütsü, iba amaji asenoki parnokji aniteter asü masü, ibaji kanga dang tongtibang. Kotak yimli senmangertem asütsü yanglutettsütsübaji, ibaji kanga dang tongtibang. Kotaker senmangji asenoki tenük agi angutsü makok, asenoki ibaji züngdangtsü makok, aser asadangtsü makok, saka asenoki mangutsüba senmangji asenoki parnok nem renemtsütsüba, aser ibaji tatem maka senmangji alitsü. Tanü asenoki asen lima reprangdangra bangla, kanga dang tejakleni aoba lima ka asenok kümogo, kanga dang tashi temetet agi süngogo. Aser yamaji iba tashi temetet nemdo asenokto mokpangdaktsüra lir. Joyce McDowell ya ashir, internet ya isuk yimsü atema tsükchir tulutiba, internet ya tsükchir tulutiba ta pa ya ashir. Aser iba internet ajanga alima ajunga mokpanger, asenok kibong ajunga mokpanger, tila tanurtem iba jagi mokpanger, aser idakji asenok tsüraburtema jenbua mali. Iba nem asenok mokpangdaktsür joko tanurtem aika tesamai aiba asenoki angur. Tanü asenok tsüraburtemi, aser arogo nungertemi, tanurtem ya junga mereprangra bangla, junga anepalu mesüra bangla, parnok taina kümdang kenyongi balaka aintsü, aser parnok ya taina kümdangbo alima ya balaka kümera litsü, aser tamangba yimsü ya shibai metet langkoshi shia kümtsü item tanurtem asenoki anepalu mesü yutsüra bangla, anungji asenok khuret tulu lir. Tsüngremi agütsüba senmang tebur tajungtem ya asenoki anepalua parnok ya kotaker senmanger kaka kümdaktsütsü asoshi, Tsüngrem o talubusa asenoki kibong nung ashitsü, sarasadem anepdang aonungshi asenoki parnok dang sayutsü, tsüraburtem sarasadem kisüng jagi parnok mekümzüktet, parnok kija taküm sarasadem ja koda, sarasademba Tsüngremi langzüba, aser Tsüngrem o parnok dang sayubaji, parnok taküm nung, parnok tenük agi ngua ajangshibaji, asenok tsüraburtemi parnok dang sayutsüla aser ajangshidaktsütsüla. Aser parnok nem tekümtet tejangja kadaktsütsüla. Asenok taintem aikati jembir, item tanurtem ano parnok tekolak shisatsü nung main, ano parnok kanga dang tanur anungji parnoki salvation, na tekümtetji ano parnoki junga mangatettsü anungji parnok tera ina tur külenang tekümtet indangji parnok dang sayutsü ta asenok tsüraburtemi jembir. Saka yamaji masü. Idak ya Charles Spurgeon-i yamai ashir, tanur ka küm pungu saka asenok tsüraburtemi, aser arogo nungertemi, Sunday school nung parnok dang jungjunga Tsüngrem oji sayuteter bangla, parnok Yisu Khristaji parnok kümtetdakba Yisu Khrista ta agizüktsü koka lir ta ashir. Sunday school nung tanurtem aika tekümtet anguba angur. Aser tanü idak ya mena alirtem, ojala obala nung aser tsüraburtem, asenoka Sunday school nung tekümtet ajangshiba, tekümtet angubatem aika tanü idak ya mena lir. Tsüraburtem taküm liba lirua ajanga tekümtet anguba tanurtem aika mena lir, aser idakshi nia ka lir. Tsürabur ajanga, tsürabur taküm liba lirua ajanga nia Yisu Khrista kü kümtetdakba Khrista ta agizük. Tanurtem ya asenoki sayur bangla parnoki odang angazüker. Matthew Henry, kanga dang nungtuku sayutsüngir, pa küm 11 asüdang pa kümzük ta shir. Aser pa ya shir, tanur asüdang tangazüktsü mapang tajungtibaji tanur asüdang ya lir aser parnok dak tejangraba kaji aser parnok tanurtem dak ya jangratemtsü kaji parnoki mela meladang na ashibatem ya parnoki mela meladang angazüker aser yamaji mela meladang parnok ya melenshir. Aser parnoki kechi angur, kechi angazüker, item ajakji parnoki yaktadang parnoki angazüka parnok taküm nung benshia aor. Anungji, item tilatem asenoki iba mai meyutsütsü saka, asenoki parnok dang tila asüdang yongi osang tajungji parnok dang sayutsüla. Tanela Temeshi teyari ajanga parnok taküm nung Yisu Khrista kümtetdakba Khrista ta parnoki agizüktsü. Yisu asoshi tanela kaji kanga dang senti. Tila tanur ya kanga dang pa asoshi senti. Aser tila tanurji kü danga mesamadaktsüner. Tila tanur kü dang ya arutsü tesüngtem. Aser kotak yimli nung parnok ya senmanger ka, aser parnok samatsü makok Mati tapu 8 tukong 14 aser Mati tapu 18:30 nung asenoki itemji angutsü. Anungji asenok tsüraburtem asenok shilem tulu lir tsürabur dang tanurtem dang sayutsü asoshi. Anungji asenoki parnok züba züba metoktsüli, saka asenoki parnok nem tejangja Tsüngrem o parnok nem agütsüdi. Aser kodang iba nungji parnok atutir, parnoki temenen lenmang nungi jenbutsü, aser yamaji tensa balala ajurudang parnoki taküm lenmang indang indanga aotsüji parnoki angazüktsü. Ozü tanur tila südang, ozü Sikkim nung agi missionary kibong ka ama Hindu aser Buddhist tem den inyaka liasü, aser iba mapang nung tanur pungur, mesüra tanur breastfeeding asüdang, iba laishiba ya zünga dang kechi aser anogoshia kechi tensa ajurutsü memetet, laiji meteta litsüla anungji, laishiba ya zünga tanurji anepalu. Aser kodang tanur, ozü tanur tambusang küm pungu ajung, pai kü dang, oja, ne teka nung kaket tanak ka ya teti dang na ya zünga lir ya kechi kaket, kü nem aka lijang ta, ozü tambusang ya shi, idangji ni praise the Lord ta shi, ozü tanuri laishiba züngner, ozü tanuri laishiba akiner, aser ni pa nem laishiba litsü, laishiba indang ni pa dang rasa shi, tanü tsüraburtem, asenok tanur tila süzük li nungi, parnok mobile atemloka meyutsür bangla amai maor ja, parnokji mejunger ja mobile merberangra bangla na, mobile, mobile, asenok azünga aliba mapang nung mobile amer, asenok memejang tashi tsüraburtem. Aji ngur bangla tanü tanurtemi, iba mobile ji küm ka na jungna parnoki asen teka nungi rakzüker, aser iba lima nungji parnok aintsü, aser asenoki parnok nüktangtsü makoktsü. Anungji tsüraburtem, parnoki asenok repranga dang indar. Parnoki asenok kechi inyakar itemji, parnoki repranger aser parnoki ibaji akiner, anungji asen taküm liba liro, kanga dang tongtibang lir. Parnok asenok den mapang tatsüka dang alitsü, item tanurtem ya, joko asenok nungi pilaotsü, iba mapang nung, parnok pilaodang asenoki parnok tekolak temulungjang parnok shisatsü nung kechi ka ajenloktsütsü. Parnoki, parnok kidang nungi pilaor, tsüraburtem, kechi koma ka bilemtettsü. Ozü tsüraburi teti sarasadem, ozü tsüraburibo anepdang shia, Tsüngrem o sayu, ozü tsüraburibo ochi nung ali, ozü tsüraburibo temeim tangar dang sayu, tatok tangar nem agütsü, ibaji, parnok asoshi senmang tajungtibaji, ibaji asütsü. Asenoki ibaji parnok nem agütsür magütsür. Alima nung aliba, rongsen, senmang ki tajung ali, aser sen jenti rizünga yujaka, ibajibo samatsü, asenok tenük agi ngua, jangratemtsü senmang, alima jangratemtsü senmang to, jangra matem senmang ka kümba, tanü asenok tenük agi angur, ibaji masü saka, kodanga mesamaba, Tsüngremer senmangji asenoki parnok nem kadaktsütsüba. Tanü idak ya, tesayurtem, aser idak ya, Christian Education Ministry Director Mrs. Asenla Yanir nenok dang kanga dang pelar. Tanurtem aika dang tajung adokdaktsüogo, aser adokdaki. Tanurtemi Sunday school ya otsü yongyar, deobar kodang atongtsü parnoki yongyar. Nenoki parnok dang tesüngmangtsü junga sayuteter. Kanga dang pelar, aika dang tajung kümdaktsüogo. Ano maneni tesayurtem, nenoki taküm bendanga kecha inyaktsü. Nenoki iba profession shimba ya kanga dang junger ya Tsüngremer maongka tuluka aser iba maongka denji külemi nenok responsibilities aika dang lir item tanur sayutsü. Anungji maneni dang nenok taküm yim ya, na, mentors opposite behavior aser you should have life pictures, na, nenok taküm yim yaji parnok yarbanger aser nenok tongtibangsa nenok Yisu Khrista den personal relationship ajangshiba taküm kaka asütsü, experiencing personal relationship with God. Ibaji kanga dang tongtibang. Anungji maneni Sunday school tesayurtem danga kanga dang pelar. Tanurtem aika samadagi. Anungji asenoki parnokji anitettsü. Ashiko ozü kibong nung ya asütsü akok. Mesüra bangla ner kibong, ner kidanger kibong nung ya asütsü akok tanurtem aika samadagi anungji asenoki kanga dang khuret küma, taintem kümzüktsüba ya masü saka tanurtem kümtettsü, parnok nem jangratemtsü senmangji agütsütsü, mesamaba senmangji agütsütsü asoshi asenoki kanga dang sarasadema parnok aniteti. Asenok arogo lokti aser alima tarutsü, melenshi anitsü, ochi nung anitsü purtemji item ya lir aser tang parnok ya renemshiba mapang ka lir. Anungji asenoki parnok nem tejangja tekümtet agizüktsü asoshi parnok dang sayudi, Tsüngrem o den külemi sarasadem parnok taküm alitsü asenoki sayudi. Temeim atianutem, asenoki tanurtem ya jangratemtsü senmang kümdaktsüner sür bangla, asenoka jangratemtsü takümji litettsüla tamasa, asenokdang item ya asenoki anitettsü. Aji asenokdang tarutsü putu asoshi jangratemtsü senmang tajungji asenoki yutsütettsü. Anungji tanü iba otatsükaji asenok ajak ayongzüker Tsüngremi maneni moajangma. Your smile's always shining out, and they know what it's all about. It's not hard for them to figure out the way you show Jesus. You know love is what they heard, and you didn't even say a word. Ain't it funny that's the way it works when you know Jesus? Oh, it's like flipping on a light switch when you're walking into this room. It's so undeniable. I gotta tell you that I like the way, anytime, anywhere, any place. It's written all over your face, the way you love Jesus. And it always speaks to me. A little joy with a touch of peace. It's so inspiring. Asenok ajak moker malidang, ni asenok ajak tenüng nung sarasademdi. Temeshi, temeshi, ajak madang temeshitiba Kibur taküm Tsüngrem. Onoki ne dang sarasademer tenzükba ama, nai ozü jala jabasütem, aser nelartem, sempet jenti agütsür külen yokba itemji benshia nai onok tesüngmangtsü moatsüogo, kanga dang pelar aser ne nem tenüngsang tushi tulu agütsür. Kibuba, yangi ne o jembiri onok ajungshiba ama, chirnurji onok asoshi senmang, aser tsüburtem asoshi teinyaktsü jenti dang lir ni ta onok nem metetdaktsüogo. Kibuba, onok tsübur shiai, nai kechi nükjidong asoshi alima yok, itemji ataloktsüteta onoki sayutettsü asoshi, tanü iba mapang ya Kibuba, tebutem tetsütem, ojala obalatem koika tanü yangi mokermer lir, ajak prong, tekolak shisatsü nung, temulungjang shisatsü nung, ne Tanela Temeshi agi jembia, onok mulungsentsü tanela jenjang ajak reprogram süshiba mapang ka südakjang. Aser onok ajak prong tanü iba nungi telemtetba balaka bener külen, onok nem nung süba mapa mission ta angateta ibaji bener, onoki kibong nung nai moatsüba chirnur ajungaji senmanger ama sayutettsü asoshi iba taküm kuli tang iba mapang nung onok nem bendenlokjangma. Kibuba Yisu Khrista, yangi chirnurtem nai onok nem senmang ama agütsüba sempet lep bener nai yokogo ni, item sempet salaba onoki tanü nguogo ni, item ajak asoshi kanga pelar, item sempettem ya tila kata parnok dak nungi jenzüka maotsü, saka anogotem süitemdang, hoptatem süitemdang, itatem kümtem süitem aodang, Kibuba parnok taküm nung ano sempetji talila talila bendenloka, ne tenüng sensoang shizüzüsa, item jala jabaso ajak kümdakjang ni ta onoki sarasademer. Kibuba, Sunday school tesayurtem aser director ya nir külen, ano pelem jenti parnoki mesasai agütsüba item temoatsütem tanü onoki agiogo. Parnok mapatem nai amajok makümdaktsü, noklang bena mirjang bena parnok taküm nung nai azü karua odakjang ni aser parnok lenisüba nung ano jala jabaso jenti nüngjang peti nung ama adoktsü asoshi, O nai moajangma ta onoki parnok asoshi sarasademtsür. Kibuba Yisu Khrista, tang iba mapang nung onoki ano ne dang mepishibaji, lanurtem koika tanü Sunday school nung küm aika dang lir külen graduate aser, item ya kata mojingi rakzüka bener maotsüsa, O Kibuba Yisu Khrista, tang iba mapang nung tanü Tanela Temeshi agi parnok balaka anoint süja, parnoki certificate agizükba den külemi, ne Tanela Temeshi parnok dak ajenokjang, shisatsü nung, temulungsentsü nung, jakla lir nung, aser Kibuba, parnok taküm inaodang aser youth nungji wagi atendang, parnok keta mejenzüka moi Kibuba. Tanü koda sentsüpranga parnoki sübur certificate tajung agizüker yamaji kotak nung tokia sempet tajungji aser certificate ji parnoki agizüktettsüsa, O Kibuba Yisu Khrista, ozü tsüburtemi aser arogo nungertemi sarasademtsür. Parnok madak ne kotak tenyar tashikang tawabangba mangli sangwa lilidakja parnok indakjang mano ta onoki sarasademer. O Kibuba Yisu Khrista, yangi onok nem moatsüba jala jabaso koika lir parnok ajak kin temadak seni nüburong nung züngsemtsüsa, O Kibuba Yisu Khrista moajang ni ta onoki sarasademer. Tanü yangi sentong lenir anir, o jembir, aser shirnokisa salem shilem balala agiogo, item ajak nung nai onok moatsüba asoshi kanga dang pelar ta ne nem tenüngsang aser tetushi tulu agüja. Ano tanabuba World Sunday School Day maru tashi, aser iba graduation day maru tashi, O Kibuba, ozü taba nung aliba arogo purtem kecha kibong taküm shia, ne Tanela Temeshi agi awabanger odakjang ni aser onoki ano taruba kümji iba mai longsotepa aser ne tenüng sensoang shia mungtettsü asoshi moajang ta Tebu, Techir, Tanela Temeshi tenüng nung onoki sarasadema iba ya sentep tembanger ajuda ne mulungdang sang. Amen. Kümtetdakba Kibur Khrista, aser Tebu temeim, aser Tanela Temeshi, agi onok moajang.